Чурапчы улууһун Үрэх Күөрэ учаастагар саха ынаҕын иитиллэр. Дмитрий Диодоров салайааччылаах хаһаайыстыбаҕа саха сүөһүтүн ахсаана 69 төбөҕө тиийдэ. Бу күннэргэ 19 саха ынаҕа төрөөтө. Салгыы биһи корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Үрэх Күөрэҕэ хаһааҕа саҥа төрөөбүт кулунчук тойтоҥолуур хотоҥҥо ала мылахсын бэлэхтэрэ күн сиригэр үктэммит ньирэйдэрэ чэмэлиһэ тураллар. Сааскы кэм, тыллыы кэмэ маннык. Бу хотон ахсын баар ньирэйдэр буолбатахтар. Саха сүөһүтэ диэн ааттанан генофондаҕа киллэриллибит. Аан дойдуга ханна да суох ураты боруода төрүөхтэрэ. Бу Ньургуһун кини аан бастаан күн сирин көрөрүгэр аҕыс киилэ айааһыннаах эбит. Ньургуһун мэник хаамыан баҕарар, туттарыан баҕарбат. Бэйэм хаамыам диир. Хайы аны хаас Ньургуһуннага барыаҕа. Ньургуһуннага мэччийиэ. Ити үчүгэйкээн ньирэйигэр ымманыйар Дмитрий Диодоров саха ынахтарын уһатынан дьарыктанар улахан хаһаайыстыба баһылыга. 19 ынаҕа төрөөбүт. Атыттар чугаһаан сылдьаллар. Саха ынаҕа биир ымҥа түөрт киилэҕэ тиийэ үүтү биэрэр. Арай манна уратыта диэн ынаҕы ыабаттар, оҕотун эмтэрэр эбиттэр. Хаһаайыстыба сүрүн соруга саха ынаҕын ахсаанын элбэтии. Миитэрэй уон ынаҕын ыаллыы сытар Уус Алдан улууһун сыырдааҕар биэрбит. Ити курдук сүтэн эрэр сүөһү көрүҥүн сүһүөххэ туруорууга олус бэркэ ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу саха сүөһүтүттэн былааҥҥа оннук диэн үүт ыаһын диэн олох суох бу государство бу бюджекка турар сүөһүлэр инньэ бу кинилэри биһи кинилэри дэлэтиэхтээхпит оҕолору доруобай болохторун туһугар үлэлиибит. 120 тонна отунан холкутук кыстыгы туораабыт, кыбыытыгар от дэлэй, Саханаҕа диэн баран мунукка таабыт Миитэрэй үчүгэй, бэркэ олоробут диэн этэр тылларыгар эрэл тыына иһиллэр. Бу маннык дьоҥҥо тыабыт сирэ дьиҥ-чахчы тутуллан турар. Лена Дьячковская, Ньургун Приппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.